hanya hai Tiprasa Sikla Drugs by kubul jak oba hakino chawai manjao kha seprak jago kha lukurok bai oba hanya sikla belai kheno thinangni bagui wan suknani bobishotni bagui mung sachaito gya oba hanya Tiprasa khaluk sidra angui tongkha drugs by kubul jak hanya hai chawai manjao kha lukurok bai Belbari mangkanto jomoni wo oba hanya koktuma saimangka takuk Suborta Db Omar Umar wngkha 26 bini kami wngkha gabin kami ini koktuma saimangkha oba hanya barani haikeba lukurok bono nugui tongmani chai tongmani nugui romlaikha pal khlaiui seprak jakha aboni yagulo naimwthangni yago affair khlai rikha romui rirohokha lukurok belai kheno uanama singsa thinangni jati siklarokni bobishot Tiprasa oba haike drugs chawi tongkha ke nisa nawi tongkha ke bahaike khano narwkmanai abo belai kheno uanama singsa joto siklarok oba haino salsa oba hai salbrum no hamya jinis bai kubulajak chaiwi naitongi didi report Jineha News.